warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah, mari kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat dan kurnia-Nya, khususnya limpahan nikmat untuk kita berada di malam terakhir Ramadan. Tidak semua yang dapat mungkin menyempurnakan Ramadan mereka. Ada sebagian dari kita yang mungkin telah pergi awal sebelum datang Ramadan. Ada mungkin yang telah pergi pertengahan Ramadan. Dan kita tidak tahu adakah kita dapat menyempurnakan Ramadan kita pada malam ini dan masuk kepada Idul Fitri hari berikutnya. Jadi patutnya kita bersyukur dan kita serahkan dan terus berusaha untuk menyempurnakan Ramadan kita dan kita serahkan segala urusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, selalunya bila mana kita berada di akhir persimpangan Ramadan, perasaan yang akan terkait dengan diri kita yang membuat sanubari kita adalah perasaan sedih. Sedihnya kenapa? Bukan sedih yang kita buat-buat, tapi sedih yang ikhlas, di mana kita akan meninggalkan teman kita sepanjang 1 bulan. Teman yang memberikan kita harapan, teman yang memberikan kita peluang, teman yang memberikan kita pengampunan. Tak semua teman yang boleh maafkan kita, tak semua teman yang selalu bersama kita, tak semua teman yang sebati dengan kita. Tapi Ramadan tahun ke tahun menjadi sebahagian daripada kehidupan kita dan akan meninggalkan kita selepas 1 hari nanti, ataupun mungkin kita yang akan meninggalkan Ramadan. Itu terserah pada kita bagaimana kita menilainya. Dan perasaan sedih ini juga terkait dengan peluang yang kita tidak akan dapat jumpa keluar daripada Ramadan. Peluang mendapatkan ganjaran yang hebat, peluang diganjarkan sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala segala amal ibadah kita, segala keikhlasan yang kita letakkan dalam ibadah dan kebaikan yang kita laksanakan, yang hanya akan diberikan ganjaran khusus daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada calculation, tidak ada mathematics yang dapat kita letakkan sebagai formula pada bulan Ramadan kecuali penyerahan kepada Allah Subhanahu wa taala bagaimana Allah akan menilai amal baik kita pada bulan Ramadan ini. Dalam masa yang sama, selain daripada kesedihan, kita patut juga merasa cemas. Kita patut juga merasa risau. Kita patut juga merasa takut. Di akhir-akhir Ramadan ini, khususnya bila kita telah terkeluar daripada bulan Ramadan, kita patut cemas dengan beberapa persoalan-persoalan. Adakah amalan kita sepanjang bulan Ramadan yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Adakah kita telah berlaku ikhlas dalam amal ibadah kita, atau ini hanya rutin Ramadan tahunan yang kita lakukan dalam kehidupan kita? Adakah amalan kita ini membentuk pribadi bertakwa yang Allah SWT inginkan daripada kita, atau ia hanya bakal menjadi satu kecantikan pada 1 bulan ini dan kebodohan-kebodohan kita akan keluar 11 bulan akan datang? Dan adakah kita khusyuk dan bakal tekun dalam ibadah kita keluar dari bulan Ramadan nanti? Firman Allah Subhanahu wa taala, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Sungguh
Mereka selalu bersegera dalam mengerjakan kebaikan dan mereka berdoa kepada kami dengan penuh harap dan penuh cemas, dan mereka orang-orang yang khusyuk kepada kami. Orang yang benar-benar beriman kepada Allah SWT, orang yang akan selalu mencari khusyuk dalam ibadah mereka, dalam kelakuan kebaikan mereka. Dan bulan ini kita akan rasa khusyuk yang tidak terhingga. Tapi apakah bakal berlaku pada bulan akan datang dan bulan-bulan yang seterusnya? Adakah khusyuk ini akan terus ada? Adakah kerisauan di mana amalan-amalan kita ni bakal diterima oleh Allah Ta'ala ada? Ataupun kita akan hanya kembali kepada kejahilan? Kita akan kembali kepada hidup yang berboya-boya. Kita akan kembali kepada hidup yang tiada Tuhan. Ramadan, Tuhan bersama kita. Tetapi kemungkinan keluar Ramadan kita akan meninggalkan Tuhan. Kita akan meninggalkan Allah SWT. Adakah itu akan berlaku? Kita patut risau. Kita patut cemas. Kita patut takut. Ibn Rajab Al-Hanbali mengisahkan tentang seseorang, tentang mungkin banyak ulama salaf yang bila masuk Idul Fitri, hari yang sepatutnya kita berbahagia, hari indah yang untuk kita bersemangat, ulama-ulama salaf suram muka mereka. Mungkin tidak kesemuanya, mungkin ada rasa kemenangan, rasa kebesaran, tetapi ada rasa kerisauan, ada rasa sedih. Sedihnya kenapa? Dalam sebuah riwayat, seseorang bertanya kepada salah satu ulama, sungguhnya hari ini adalah hari bersukaria dan hari bersenang-senang. Kenapa engkau malah bermuram? Apakah gerangan yang telah berlaku? Ulama tersebut mengatakan, ucapanmu benar wahai sahabatku, kata orang tersebut. Akan tetapi aku hanyalah hamba yang diperintahkan oleh Rabbku untuk mempersembahkan satu amalan kepada. Sungguh aku tidak tahu apakah amalan aku diterima atau tidak. Ini ulama, ini orang-orang soleh yang komitmen mereka adalah komitmen berdedikasi pada mentauhidkan Allah SWT, beribadah kepada Allah Ta'ala, melakukan kebaikan. Mereka sendiri mempunyai rasa cemas, rasa risau bila mana memikirkan adakah amalan-amalan mereka bakal diterima oleh Allah SWT atau tidak. Apakah lagi kita, insan yang sering alpa, yang kadang-kadang jauh daripada Allah SWT, jauh daripada ilmu. Kadang-kadang peribadi kita tidak baik. Adakah kita juga risau dan cemas seperti para ulama? Pesan Syekh Hasan Al-Basri bila kita berada di akhir Ramadan, beliau mengatakan, berbuat baiklah di sisa Ramadan ini, iaitu mungkin satu hari lagi yang kita ada dalam Ramadan. Niscaya diampuni kesalahan kita yang berlalu. Maka manfaatkanlah hari-hari yang tersisa, kerana anda tidak tahu bila lagi kita boleh meraih rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dengan kesedihan, kerisauan, dan mungkin ada sedikit pengharapan bila kita keluar daripada Ramadan ini. So what's next? Apa yang akan berlaku? Apa yang patut kita laksanakan? Mungkin satu nasihat pada diri saya khususnya dan pada semua. Ramadan, yang pertama, Ramadan bakal berakhir, tapi rahmat Allah SWT tidak pernah akan berakhir. Maka kita terus berusaha untuk mencari keridaan Allah, cari rahmat Allah SWT, cari pengampunan Allah SWT. Jadilah sebaik-baik orang, sebaik-baik manusia, sebaik-baik orang yang mengikuti Nabi SAW dengan akhlak yang baik, dengan tingkah laku yang baik, dengan amalan yang baik. Dengan harapan rahmat Allah SWT akan terus berada dalam naungan kita semua. Seterusnya, kita berusaha istiqamah selepas Ramadan. Ini perkara yang susah. Ini bukan perkara yang senang.
Tetapi nak tak nak, kita tak ada choice, kita tak ada pilihan. Apa yang kita telah laksanakan pada bulan Ramadan ini, kita kena terus amalkan, berusaha sebaik mungkin untuk kita kukuhkan dan jalankan sebagai istiqamah. Ada masa kita akan tewas, ada satu hari kita akan mungkin terkeluar daripada landasan, tapi kita perlu kembali. Keep going back. Kalau 365 hari ini, kita mungkin tewas 10 hari, tapi 300 hari kita akan pastikan kita berada di landasan yang baru. Dan seterusnya, terus memperbaiki diri kita. Hidup ini tidak akan pernah sempurna, tapi kita perlu menyempurnakan diri kita. Kita kena usaha untuk memperbaiki diri kita. Dan ini adalah keinginan daripada Allah SWT. Kehidupan kita adalah ujian. Dan ujian itu adalah untuk kita bila bertemu dengan Allah SWT, kita berada di situasi, di level yang potensi kita being maximized. Dan kita bertemu dengan Allah SWT dengan keadaan yang kita tenang, sedap, kerana kita telah melakukan sedaya upaya kita untuk mentauhidkan Allah Ta'ala dan menjalankan tugas sebagai khalifah di muka bumi ini. Teringat sebuah doa yang mungkin kita biasa dengar dilafazkan pada bulan Ramadan, khususnya di akhir-akhir bulan Ramadan. Allahumma la taj'alhu akhir al-ahdi min siyarina iyyah, fa in ja'altahu faj'alni marhuman wa la taj'alni mahruman. Ya Allah, janganlah kau jadikan bulan Ramadan ini sebagai bulan Ramadan terakhir dalam hidupku. Jika engkau menjadikannya sebagai Ramadan terakhirku, maka jadikanlah aku sebagai orang yang engkau sayangi. Kita harap kita dapat bertemu dengan Ramadan pada masa akan datang. Tapi jika mungkin ini Ramadan yang terakhir bagi kita, kita harap kita dapat pergi berjumpa dengan Allah Ta'ala dalam keadaan Allah redha kepada kita, dalam keadaan Allah sayang kepada kita. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.